Юрӑ пултӑр парне Шупашкар пилӗкҫӗр ҫул тултарнине халалласа республикӑри композиторсемпе поэтсем Шупашкар хулине мухтатӑп уҫӑ конкурса хутшӑнчӗҫ. Ӑна Чӑваш наци ӳнер музейӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗнӗ хайлавсене итлекенсен йышӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Тӗрлӗ хӑвӑртлӑхлӑ, янӑравлӑ юрӑсем. Ҫапах та вӗсене пурне те пӗр шухӑш пӗрлештерет: тӑван хулана мухтасси. Авторсем Шур Шупашкара чунтан юратни ӑна пӗлни палӑрчӗ. Юрӑсене тӗрлӗ артист шӑрантарчӗ. Тӳресем вӗсен тата сӑвӑҫсемпе композиторсен пултарулӑхне хакларӗҫ. 18 автор йышӗнче сумлӑ ятсем те, халӑхра ытлашши сарӑлманнисем те пулчӗҫ. Владимир Терентьев мӗн пӗчӗкрен сӑвӑсем ҫырать. Унӑн псевдонимӗ Тӑвӑл. Конкурс валли вӑл гимн хатӗрленӗ. Эп ҫакӑ хулара шкул пӗтерсенех 77 года пурӑнатӑп. Стройкӑра та ӗҫлесе, завод, промышленный трактор заводӗнче те ӗҫлесе, комсомол ӗҫӗсемпе те ӗҫлесе хамӑр хулара. Нихӑҫан та хамӑн хуларан ютшӑнман. Ҫак хулана питӗ юрататӑп. Мӗнле хакланса хитре пулса пыни кашни ҫултанах курӑнса тӑрать. Конкурса Сӗнтӗрвӑрри, Етӗрне, Муркаш, Шупашкар районӗсенчен пултарулӑх ушкӑнӗсем килсе ҫитнӗ. Вӗсем пурте Шупашкар пирки юрларӗҫ. Тӳресене ҫӗнтерӳҫӗсене суйлама ҫӑмӑл пулмарӗ. Пӗтӗмӗшле хакласа профессионал композиторсем ҫитменнине палӑртрӗ Чӑваш Республикин Композиторсен союзӗн ертӳҫи Николай Казаков. Ҫавӑн пекех вӑл чӑвашла произведенисем сахалланса пыни пирки пӑшӑрханса калаҫрӗ. Мӗншӗн тесен чи пысӑк ыйту вӑл пирӗн халь чӑвашла пӗлекен композиторсем сахалланса пыраҫҫӗ. Вот чӑвашла калаҫма пултаракан, чӑвашла ҫырма пултараканни ҫави пире питӗ пӑшӑрхантарать. Ҫамрӑксем пур, вӗсем вӗренме каҫҫӗ Мускава, Питӗр хулине. Анчах та вӗсем ытларах вырӑс чӗлхипе ӳснӗ, ҫавӑнпа чӑваш музыкине аталантарас тесен, ман шутпа, вот ҫав эпир питӗ нумай калаҫатпӑр, интернат кирлӗ тесе питӗ Лебедев интерначӗ пурччӗ. Вот ҫавӑн пек интернатран эпир тепӗр 20 ҫултан чӑвашла пӗлекен, пӗлӳ илнӗ композиторсем пуласса шанатпӑр. Конкурса тӑратнӑ юрӑсенчен ытларахӑшӗ халӑха килӗшессе шансах тӑраҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем. Вӗсем пурте хӑйне евӗрлӗ те илемлӗ. Чи лайӑххисене Шупашкар 550 ҫул тултарнине халалланӑ уявсенче илтме пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Екатерина Янгалакова.